warrt em woll opscheuchen. Frank? Frank! Wat is denn? Fräulein Kullmann is dor. Se will di spreken. Wokeen? Fräulein Kullmann. Kiek mal, wokeen hier is. Ah, Fräulein Kullmann. Nu hebbt wi uns endlich mal kennenlehrt. Ji beid hebbt seker veel to besnacken. Ik treck dorbi lever af. Ik weet genau, wannehr ik stören do. Villicht. Ik bün bang, dat allens goot geiht. Wat maakst du hier? Ik denk, de Fro is in de Kamer. Nee, Pastor Kröger is hier dor. Hest du ehr dat seggt? Wat schall ik ehr seggt hebben? Dat mit uns. Ik heff ehr gor nix seggt. Jedenfalls weet se dat. Hebbt ji nich doröver snackt? Nich een Woort. Doröver nich. Nich över uns. Graad even hett se to mi seggt, dat wi en wunnerbares Poor afgeven. Un se schient dor överhaupt nix gegen to hebben. Ja, in'n Moment mutt ehr woanners op den Kopp. Wat maakst du hier? Ach, dat ännert ja nu wedder allens ganz un gor. Woso? Wiel se nu Bescheed weet. Meenst du nich ehr, wi sünd nu weg will? Se will weg? Ja, na München. Se will di verlaten? Woher weetst du dat? Ja, se hett mi dat seggt. Oder beter, he hett mi dat seggt. Wokeen? Ja, de dor, in de Köök. Wokeen? Ja, wat weet ik. So'n jungen Snösel. Graad even. Kümmt hier op, stellt sik ganz in Roh vör mi hen un fraagt mi, wann he ehr heiraten kann. Heiraten? Mien Fru? Nee. So, in de Oort. Se kriggt keen Fru, se kriggt en Swager dorto. Un wat hest du seggt?